Bwenge murya. Jega navyo inzu usigaye nguma mu rupangu. Nukuri harya naco wanze. Urabona? Misi yose, tous les jours, misi yose wowe uzi kw'isi. Nta musi n'umwe ntamucako ari kumwe n'abakobwa kandi ahindura kujya kw'imozo vraiment. Sa? Arakunda abakobwa, ntaguhende n'ukuri, hajya agomba uva inyuma nta mungu ufise uragaragara. Ndakubona misi yose nditavye Yves, nditavye Yves. Ah. Ivenzi. Genda uraba abana hagarika. Bazisha. Nkabibona. Nkabibona. Mwimisi ndambwiye shenge ngo tubonane. Nta mwanya mfise. Abari busy n'abandi bakobwa. Jambwira ngo agiye ku kazi. Ngo agiye ku kazi. Niyo mpamvu avuga ati ikintu kigira kibe urakibona, ni hamwe gusa abakobwa nyine dufise amaso atabona. N'ahandi ho tuba twarabonye kuva imyaka. Shamar, chance ugira nuko tutaba turi kumwe. Azisi. Oui. Nari nziko. Ndakwereka ko byanambabaje. Alo? Iki? Sheri? Sheri nganinde? Ah, abanza unyumvirize gato. Ive, ivyo vyagiye habona. Guhera isaha n'uyu muntu, ah, ntaco umbwira. Guhera isaha n'uyu munota, je na wowe biraheze, unyibagirwe. Wavyumvise? Ni nimero zanje. Je nashobora kunazifute. Ndakumva iki? Iki? Uriko uransesema sha. Bye kandi. Sa nukuri. Ah. Yariko arangira mu mutwe. Azure Ah, yakora yakubeshe, ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda yo. Muva inyuma kuko Ife ntabwo agukunda na gato. Si gusa ndababaye. Pole, Ndababaye sheri. gose kubera ko namukunda cyane. Pole, pole. Nta mana turekane ibintu bya Yves. Hari amafoto ryari twifotoje tugiye kuraba Donata. Sinabonye je neza kubera urazi ko twaciye dutaha hakiri kare. Umanda yarabe. Kumenga ntazi kirimwo sheri. Zirimwo ryari warazibona namwe urazibona uriko uraziraba nca ndarengana gusa. Nawe yoyo santari. Mana murushusha. Si. Si. Shobora kurondera. Ampa. Nitabe. Ariko nimero kumenya ni za Yves. Eh? Ive. Yeah. Ko nyene wabibonye. Kuva ryari mwandika ko sheri? Biragutangaje? Bitegezwa kunangaza. Hari ngiye usanga atari je nanditse ko sheri akaba niwe yagishiriye ko. Kuva ryari atura telefone yawe Yves? Birakuraba. Si. Uzi ko nshaka kumenya. Kumva ryari amajambo yose uriko urambwira. Wari umushaka Yves? Hamwe usanga ari wankenera. Agukenera? Kuva ryari? Biragutangaje. Cyane. Hari ngiye usanga atari je nazanditse ko akaba niwe yagize enregistre. Kitogutangaza rero. Kuva ryari Yves atura telefone yawe? Iyo turi urahaza. Si kumva ryari amajambo yose wariko urambwira. Wari umushaka Yves? Nawe ushaka nankenera. Niwe agukeneye? Yego. Ukamwandika ko sheri gute? Nakubwiye uvyumve, nimba vyarakunaniye kumuha keya, menya neza ko na nimero yanje yiwiwe niwe yagize enregistre kandi yandika ko sheri muri phone yanje. Sheri. Sisi, Yves arakuranya abakobwa. Muri ivyo hari igitangaje. Si kiratangaje. Gusa kimwe nakubwira. Guhera isaha n'uyu munota, nta bugenzi bw'iwanje nawe bugihari. Unyibagirwe, sinigeze mba n'umugenzi wawe, urabumva? Twese biba sense, ariko uze wibagiye ko utigeze uronka n'umugenzi witwa sense, kuko nta bugenzi bwiwe buhari. Ico ni ikintu gito cane, nibaze ko wewe uretse kuba umugenzi wanje ntaco noba mpomvye. Okay, for mask. Kandi ico wamenya co mva mu maso nuko ugende. je na Yves turuko. Hano yanje amajambo meje kubwira Yves. Sinzi nuko anyumva. Allo chérie. Oui, ok, hama ashaka kuza iwawe. Eh, no munsi saa cyenda. Oui, chérie. Suri gato urashobora kumpa umwanya tukayaga. Nshaka kuza muhira iwawe. Ego. Ok, ndaje ubu nyene.